Vous écoutez ITFM. ITFM, la plus belle des radios. Hoera mai ora na whaahua tātou i tō tātou wharere whaahur ai te mhana nei. Te mei ti une tātou i te i e tuamata ina anō papet o nei, te whenua anō orea nei, e te muat o i te te tuaine, ta tātou i e uire ana tōna i oa, Yorana. Yorana, o vau Adelina hanere no te whenua orea iau nei, e no te ihua mata ina anō papet o ai nei. E profofaro te rera, te tumo matua i whaatupu e te ene pū, ta matua e pi nei ELK, tōna ur amau, Espace Loisir Culture. Ai te matui horo me tu e oa teiti, no te mea hoa e, ia i te mei ue e to tato ne ui te ne tau, e rahi e te parau narto te reo whrani, e narto to tato ne reo. Tāp e mei matui te ene e oa Espace Loisir Culture, ta mataro me te e ELK. Te hepai tupu nei o nei, te hinaru nei mato e haafofa. Haafofa te hatatai parunua nei te momhana nei e tatato peu tumu. Te hiro o atumu, me ta ame te tātou, te hiro o atoro to hoa ia te upo, Pero tātou te iho tumu, me nārtoro me hoa ia te repo. E te peu tumu, ta tātou ia, e rawe nei te momhana ta atu ane. E hior horo ana o te hior a. Te mea tamatua i te hia nei te momhana nei, te maniania nei atano te mai te uhipa. Iau iho nei, ne nehewe para ue e eret mea uhi e imi te uhipa, me te pete whiwhira te reira pē. Ahi ono ei tō maua, te wene te whawhātat natura e vauwau mene na tātou, Pēa ne o te moana nei, pēa ne o te maumatoa nei, hare whaapu, me te pēi te tuitura hare whaapu. Whaorto te rima i, me te pēi te tēnā i te ana tētai meira. Hare tautei, e me te pēhoi te hoi ana tē meira, na oho ai wawe, e hupe amau. E te tātou nenhe parawe ie, e tātou e nenhe e ora. E nenhe e ora. A ti reira tātou, e te whahi aro, e hia ai. Te mau hipa e tarihi o me nena te mo whenua e ane, tō tātou i au i te ene tau. No te mea e te hau te ia, e nāra e mut stek frit nā ria me pe te parawa. E tā e no atu te pēno te maa, te apine matut mo tauri ia o re huipa o te mo tātātu e ana tēnei e apo mei o re ra e huipa hau mei to tātātu nei peutumu te apira at pēo te rara a te whawhahoi o te niu e hawhawh atu ara te hei te emo aravihi no te pēo te o rimatarama rurutu mātu a pēma e prauna tāua nā tāmutu e pē. E whawhaan e to tēnā mo ta amutu, o tā uia e hawhawhara. Ai tu e parautu nei e nā u e haapira. Te parau ravau, te horoa ravau, te haatenteni ravau, te whawha, e orahia nei te ina ta amutu e pē. Pē o te rara, pē o te reo, pē o te maanei, te pē o te warau huru. Nuria wo parau e te o nei au tēnei mahana, o vau e atat heiti, o vau e parau nei te o nei reo, whai te rae o vau te ie, e tata teiti, e peu tau, e ora hoa i vau. Vous écoutez ITFM. ITFM, la plus belle des radios.